สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับ StayJuned กันอีกครั้งนะคะกับเกม Blacksad พาร์ทที่ 8 ก็ตอนก่อนนี่มีคนเข้ามาหรือห้องทำงานของโจดันนะคะโซเนียเลยเรียกเรามาเราก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นว่ามีกระเป๋าแมรี่ตกอยู่แล้วก็เห็นเศษผ้าติดอยู่ตรงบันไดทางขึ้นมาดาดฟ้าพอเราขึ้นมาแล้วก็เจอศพของแมรี่นะคะคาดว่านาคงไปเห็นตอนที่ขโมยมันกำลังค้นห้องอยู่พอดีก็เลยโดนเก็บซะเลยสงสารน่ะเรามาตรวจสอบศพของนางกันนี่อะไรอ่ะไม่ใส่ถุงมือเหรอ Dear Sonia, I need to tell you several things about your father. เวรกรรม In fact, I know he would have wanted me to tell you. Among them, the fact that you co-own an apartment in Manhattan. Please call me. เขารู้เรื่องของพ่อหลายอย่างและอยากจะบอกให้โซเนียรู้เขาเลยตั้งใจจะมาบอกโซเนียเรื่องที่โจดันไม่ได้บอกโซเนียนะคะแต่แมรี่รู้แมรี่จะมาบอกจริงๆก็พอน่าจะเดาได้นะเพราะว่าแมรี่เนี่ยน่าจะรู้เรื่องโจดันเยอะอยู่ก็ไม่แปลกอะไรที่นางจะโดนฆ่านะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ If I were you, I wouldn't quit. Trust me, it might be painful at first, but time heals all wounds. Why did you listen to me?อ๋อทุกคนจำตอนที่เราไปคุยกับแมรี่ที่แซมไดเนอร์ได้ไหมเราบอกแมรี่ไปว่าเนี่ยถ้าเป็นเราคงไม่แบบเลิกทำงานที่นี่หรอกเพราะว่าแรกๆอาจจะทำใจยากเดี๋ยวแบบต่อไปก็ทำใจได้เองนางก็เลยแบบว่าฟังเราเฉยเลยก็ยังไม่เลิกทำงานที่นี่น่าจะเป็นเหตุให้นางตายอย่างเงี้ยหรอโอ้รู้สึกผิดจังเลยไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราไม่พูดอย่างนั้นนางก็จะรอดอย่างเงี้ยหรอ Could be a knife wound. The murder was brutal.ใช้มีดเหรอฆ่าด้วยมีดแต่ปืนในห้องของโจดันหายไปโอ้แล้วความลับก็ตายไปพร้อมกับนางบ้าจริงหูกระดิกเดี๋ยวแต่ต้องศพไม่ได้นะคะคุณ I want you to call the police, Sonia, and then go straight to a friend's house. Don't even think about going home, and definitely don't come back here. I'm staying at a friend's house. I haven't even set foot in my father's place yet. เราบอกให้โซเนียโทรหาตำรวจนะคะแล้วก็บอกให้โซเนียไปอยู่บ้านเพื่อนก่อน Do you have the keys? อย่ากลับมาที่นี่เพราะมันอันตราย That might be his next stop, if he hasn't been there yet. คิดว่าที่ต่อไปที่โจรคนนี้จะไปหาคือห้องของโจดันนะคะบ้านของโจดันมันยังไม่เจอของที่มันอยากได้มันน่าจะไปหาต่อที่บ้านของเขากุญแจมานะห้องของโจดัน Which meant I wouldn't have to use my lockpicks, or ล็อกจากข้างในพังเข้าไปโอเคโอ้เหมือนโจรจะยังไม่ได้มาที่นี่หรือเปล่านะ It doesn't look like anyone picked the lock. เหมือนไม่ได้มีคนแอบสะเดาะประตูเข้ามาสะเดาะกรเข้ามาในห้องนี้แผ่นเสียงนะ Black Fantasy The guy sure had good taste. รสนิยมฟังเพลงดีมากเครื่องเล่นแผ่นเสียง อ
Art of Boxing คนเรียกทุกอย่างว่าศิลปะ everything's an art. So what next? The art of hopscotch? Dining It room looks like Dunn had already begun to move his things. อ๋อเขากำลังเก็บของเอาของใส่กล่องจะย้ายไปไหนเหรอThorpe? ดันทอป No idea. Who these two? They look familiar. อีกิ้งก่าที่โรงพยาบาล ใช่ที่เขาบอกว่าเคยเป็นรุ่นพี่กับเป็นคู่หูสมัยตอนไปสงครามโลกครั้งที่2มีลิงกับกิ้งก่านะคะแต่จะเกี่ยวข้องกับพวกนั้นเหรอ It's Saxophone hard to believe that a pair of boxing fists could play something like this, although I'm sure he had the lungs for it. ไม่น่าเชื่อว่านักมวยอย่างโจดันจะมาจับแซกโซโฟนนะคะแต่พลังปอดเขาน่าจะดีอยู่เพราะเขาออกกำลังกายเยอะเอานั่นหมีนี่ As I glanced at the telephone, I remembered the weekly password for O'Leary's illegal gambling operation. Even though I had rejected his reward for telling him about Colbert and his wife, I had managed to make my own dirty money by ratting out the Eagle Pimp during our poker game. How much damage could a small bet do? Make a bet เหรอโทรไปพนันโทรไปวางพนันวางเดิมพัน Yes. Wild strawberries. Welcome, sir. May I ask for the beneficiary of your bet? Sonia Dunn I'd like to bet on Sonia Dunn's behalf. Event? Stone versus Yale, Madison Square Garden. Got it. Amount? $5,000. Winner? Bobby Yale Yale wins. Place of delivery? I'd seen several locations written out in O'Leary's basement, but I could only remember one, courtesy of my new matchbox, La Iguana Pool Room. All right, sir. Good afternoon. ตอนที่เราไปแฉแรดว่ามันไปมีชู้กับเมียของโอเลลี่เนี่ยโอเลลี่มันเสนอเงินให้เราแต่เราไม่เอาทีนี้เนี่ยพาสเวิร์ดที่เราเห็นในห้องของโอเลลี่อะค่ะมันคือพาสเวิร์ดตอนที่โทรไปใช่ป่ะโทรไปแล้วต้องบอกพาสเวิร์ดก่อนเพื่อให้รู้ว่าอ๋อรู้กันนะว่าจะแบบโทรมาพนันอะไรอย่างงี้โทรมาแบบวางเดิมพันเราก็โทรไปวางเดิมพันข้างเยลนะคะ$5,000เพราะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าไอโอเลลี่เนี่ยมันจงใจจะให้เอาสโตนล้มมวยคือจะให้บ๊อบบี้เยลชนะให้ได้เพื่อเป็นการชดใช้ให้กับฐานการที่เขาทำอาวานาเลียสไตล์นะคะตอนที่เขายังเป็นเด็กๆ Quiet Lion I seem to recall Fitz Randolph being a boxer, but who knows? อะไรวะเพลงจบพอดีคนปิดประตูไหมเนี่ยโหอพาร์ตเมนต์ใหญ่เหมือนกันนะดูห้องครัวก่อนแล้วกันตรงนี้มีอะไรไหมอ๋อมีการ์ดตู้เย็น Ready-made meals on airplane trays in front of the TV. Who would have thought we'd end up eating like this? อาหารแช่แข็ง Dunn died 4 days ago, and that lettuce still looks okay. โจดันตายมาแล้ว4 วันแต่ว่ากะหล่ำปียังดูดีอยู่เลยให้การ์ด
เหมือนจะเก็บไม่ครบแต่ช่างมันเถอะ Sardines. ซาดีน It's been open for a few hours. เฮ้ยมีปลากระป๋องซาดีนที่เพิ่งเปิดไม่นานอยู่ในครัวเฮ้ยอะไรครับเนี่ยใครมากินไว้เหรอเอกสารอะไร property sale Of agreement course. Now I see how Dunn bought the apartment he was going to share with Mary. This place has to be empty in 2 weeks for the new owners. I wonder if Sonia knows about this. อ๋อตอนแรกโจดันกับแมรี่อะวางแผนจะไปอยู่ด้วยกันค่ะทุกคนโจดันเลยจะขายอพาร์ตเมนต์ที่นี่แล้วก็ไปเช่าอยู่กับแมรี่2 คนโทรแต่แบบโดนฆ่าตายทั้งคู่เลยอะเศร้าจังแต่อีปลากระป๋องซาดีนี่คือยังไงเรามา deduction กันก่อนpaper tissue มีกระดาษทิชชู่นะคะที่กลิ่นเหมือนปลาซาดีนอยู่ในห้องทำงานของดันที่เราเจอก่อนหน้านี้แต่คิดว่าไม่น่าใช่ของโซเนียเพราะว่าโซเนียไม่น่าจะชอบ It's pretty clear that the burglar came by the house before heading to the gym, which means he probably didn't find what he was looking for in here. อ๋อมันเลยมาขโมยของกินที่บ้านนี้เหรออะไรวะเนี่ยคือโจรคนที่มาค้นห้องทำงานของโจดันนะคะเขามาที่บ้านหลังนี้ก่อนแล้วก็มาเปิดปลาซาดีนอันนี้กินแล้วค่อยไปที่ห้องทำงานของดันอพาร์ตเมนต์กว้างมากห้องนอนก่อนแล้วกัน You still looked at her every morning, so many years later, with a new love? Maybe we don't need to forget. Maybe pain just transforms into, I don't know, something. เป็นรูปโจดันกับภรรยาที่เสียไปแต่ก็ยังเก็บไว้ดูนะคะคิดว่าบางทีความเจ็บปวดอาจจะไม่จำเป็นต้องลืมมันไปเนาะเป็นอะไรที่เรายอมรับมันได้ประมาณนั้นไม่จู่ๆก็เศร้าขึ้นมาวะสมุดบันทึกอะไรอะMy dear Mary, bring you to this rooftop, the place where our love was born. He was born. อ๋อคำพูดที่เขาแบบร่างไว้ก่อนขอแมรี่แต่งงานใช่ไหมเป็นแบบแมรี่ที่รักฉันชวนเธอมาที่หลังดาดฟ้าเพราะว่าความรักของเรามันเกิดขึ้นตรงนี้ประมาณนั้นสำหรับพ่อที่เยี่ยมที่สุดในโลกโซเนียวาดให้โจดันAnother empty closet. ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรนะคะดูมันค้นซะแล้วมันเจออะไรหรือเปล่าเนี่ยมีห้องน้ำด้วยเหรอเข้ามาทางหน้าต่างเหรออ๋อ Is this how he got in? เพราะว่าประตูไม่มีการถูกสะดอกก่อนแต่ว่าหน้าต่างมีการบุกเข้ามาโอเค Elaine. ว้าว I รูป think สวย that อ่ะ was Dunn's wife's name, according to Jake. อ๋อรูปนี้นะคะวาดโดยภรรยาของโจดันนะคะเอเลนชื่อเพราะจังเลยรูปสวยนะเนี่ยเดี๋ยวมีห้องน้ำใช่ไหมมีการ์ดที่พื้นปะไม่ใช่ห้องน้ำน่าจะแคบมากโอเค Wow. Could Dunn really afford such luxuries? Or did he only want to impress Mary? น้ำหอมอันนี้ดูแพงนะสงสัยอยากจะซื้อมาเพื่อทำให้แมรี่ชอบ Masculine start at work หนังสือเกี่ยวกับอะไรอะเพิ่มกล้ามเนื้อเหรอมีอะไรอีกไหมมีโอเคโต๊ะทำงานในนี้ไม่มีอะไรหรอ
นี่ห้องอะไรอ่ะโอ้ห้องน้ำมี2อ๋อมี2ห้องนอน ว้าวเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่ดีนะฮีเพลงCould this be the origin of Sonia's interest in business management? เพลงพอดีนะใครนอนห้องนี้อ่ะโซเนียเหรอ One of the very few teen idols who only got better with age. ถุงมือ What's this doing here? Craig Spano Glove in Sonia Dance Room อ๋อ No matter how hard I look, I'm not getting in. ดูหน้า I need to talk with Sonia, and maybe with her uncle Tim. อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปไม่ลืมเก็บการ์ดตรงหน้าไอ้ตายเถอะใครจะไปคิดว่าจะพาเราออกมา It brings back, I don't know. Bad memories เหรอ Bad memories? A pessimist, are we? It's like remembering the last day of summer. Scenes full of joy, picturesque landscapes, and yet the light is faint and the air is still. The calm before the storm. เป็นเรื่องราวมันเหมือนจะดีนะจนกระทั่งมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น I know the feeling I'm not sure I follow. Maybe you're lucky and don't know what hardship looks like. Or, no. The opposite would be much too sad. We met in the army. We were all professional athletes. เป็น They นักกี called ฬา us มืออาชีพ the Olympic Five. Olympic 5 ทั้ง5คนนี้เลย ก็คือว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราไปเจอถุงมือของเจ้าลิงคนตรงกลางเนี่ย Spano ในห้องของโซเนียดันแล้วก็งงว่ามันมีอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เราก็รู้สึกว่าเราสืบเรื่องนี้ไม่ไปไหนไม่ถึงไหนเลยแล้วเราต้องคุยกับโซเนียแต่ว่าเรามาคุยกับทีมแล้วก็เลยงงแป๊บนึงโอเคอีกิ้งก่านี่ไม่ไหนกิ้งก่านะอันนี้เหรอไอ้นี่เฟซด็อกเตอร์ว่ะนี่โจ Was ดัน Dunn already boxing? Yes, he was. I had already seen him fight before I even met him. He was as humble in the ring as he was in life. He'd always let his rivals take the initiative. I remember how he barely dodged the blows. If you didn't look at his feet, it seemed like he wasn't even moving. And the footwork, pure dancing. You could almost hear the music. The song would play until his opponent was exhausted. Then came the drum roll, followed by Dunn's victory by KO. เหมือนดันเป็นคนต่อยมวยแบบว่าไม่ใช่แบบ aggressive เท่าไหร่แต่ว่ามันจะแบบอาศัยการขยับตัวเร็วๆหลบนู่นหลบนี่แล้วก็แบบมาพลิกเกมทีหลังประมาณนั้นหรือเปล่าน่าจะ What about you? I had just signed with the Milestones. I hadn't even played my first game, but people said I had a bright future ahead of me. and you did And you did. The cop at the hospital sure seemed happy to be the proud owner of a Tim Ironarm Thorpe autograph. Who would have thought that I'd end up becoming Tim Iron Legs Thorpe? I love What it happened? I fought the Nazis for 2 years, up there in the sky, over Europe. And I never set foot in a field hospital. 3 years later, I crossed the street without looking. And look at me Ow. now. อ๋อที่ทีมต้องมานั่งรถเข็นแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาข้ามถนนไม่ทันมองนะคะน่าจะโดนรถชน Who's the guy on the right? Angus Mitchell, Angus our Mitchell combat medic, and a doctor with the New York เป็นหมอ Warriors. สนามเหรอ It was Spano who got him assigned to our platoon. ชื่อมิเชลเป็นหมอสนามอีตัวนี้เฟซด็อกเตอร์นี่ป่ะ Who's the guy on the left? Viktor Sukovsky, the athlete. สุคอฟสกี้ Probably heard of his medals. ใครนะ Hey, isn't that Craig Spano? Craig The Spano guy on the Morley's billboards? Yes, indeed. Our captain. He was the อ๋อ oldest แก่ after สุดเป็น all, กัปตันของกลุ่ม and star of the New York Warriors. He was an orphan, you know. But he loved the sport so much that he said baseball was his family.
He was the one who had Mitchell assigned to our platoon. What happened to all of them? Zukovsky died the same day they injured Dunn. Dunn received an honorable discharge and came home. He quit boxing and opened his gym. Mitchell was redeployed to a field hospital. Spano and I continued in the same unit, but nothing was ever the same. You see what I meant with the last day of summer. And after the war, well, who the hell cares? ทำไมภาพไม่ชัด I เลย do. โอเค ไม่มีเวลาจับอธิบายได้ เหมือนคนซ้ายจำชื่อไม่ได้อะแต่คนซ้ายบนอะเขาตาย แล้วพอโจดันกลับมาก็เลิกต่อยมวย แขวนนวมแล้วก็มาเปิดโรงยิมนะคะ What happened to Mitchell? What happened to Mitchell after the war? Mitchell? Who knows? We lost touch. I hope he's doing well. อ๋อไม่ได้ติดต่อกับมิเชลอีกเลยหลังจากไปรบกันมานะคะอ๋อไอ้มิเชลมันคือไอ้หมอคนนั้นนี่ใช่ไหม I think I saw Michelle not too long ago ฉันว่าจะเพิ่งเห็นมิเชลเมื่อไม่นานมานี้นะ I think I saw Mitchell not too long ago, but I can't remember where. จำไม่ได้ได้ไง Seriously? Please try to remember. I'd love to hear from him again. อีเมล I'll do my best. จำไม่ได้ไง ไม่ได้เจอที่โรงพยาบาลหรอไม่ใช่หรอ What happened to Spano เกิดอะไรขึ้นกับ Spano? What happened to Spano? Well, you've seen the billboards. He made it big time. When I was forced to retire, I got him some advertising deals. That's how I founded this agency. But then, something happened to him. He became sullen. He fell out of shape, and slowly but surely lost touch with reality. He withdrew from public life and broke off our friendship. Haven't heard from him in, 3 years? And believe me, I've tried to contact him. กับ Spano นะคะคุณลิงที่เป็นกัปตันนะก่อนหน้านี้ก็ยังดีๆอยู่นะยังทำงานด้วยกันแล้วจนกระทั่งจู่ๆเขาก็เริ่มแบบเก็บตัวไม่ยุ่งกับใครแล้วก็แบบตัดขาดไปทีมพยายามติดต่อด้วยก็ไม่ตอบรับอะไร You think Spano was involved in Dunn's death คิดว่า Spano มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของดันไหม You think Spano might have been involved in Dunn's death? Spano? No way. He and Dunn were always... Well, Spano's changed so much that it's hard to say. Allow me to double your wage. You have to find the murderer. Maybe Dunn stayed in touch with Mitchell or Spano. Maybe even with both. But he never told me anything. Maybe Sonia knows. I doubt it. But that's not the only question I've got for her. May I? เขาจะจ่ายให้เรา2 เท่าด้วยอะแล้วเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยนอกจากโซเนียเราไปถามโซเนียต่อนะคะเราไม่รู้ว่าโจดันยังติดต่อกับ2 คนนั้นหรือเปล่า Spano กับมิเชล Yes? Sonia? No, she's not here. Who's calling? Where is she? อ้าวอยู่ที่นี่เฮ้ยเดี๋ยวก็ล่วงหรอกจะตายไหมโซเนียน่ารักIt's dangerous here. You know, it's dangerous. Have you ever wished you'd never been born? What? บางครั้ง Yeah, sometimes. Then we're both in the same boat. First time was right after moving to New York. I hated my mother. อ้าว She was the reason we moved from the countryside and the smell of freshly mowed grass to this dirty city and the smell of medicine. Her medicine. ไม่อยากย้ายมาที่นิวยอร์กเนี่ยหรอ The second time was after she died. I hated myself for having hated her before. For not having loved her enough. เสียใจที่เคยเกลียดแม่ตัวเองนะคะ Was when my father shut himself off. I hated him for that. For abandoning me. For giving in to the booze. อ๋อดัน Now ก็เลย he's ติด dead, เหล้า so take a guess. You realize how much you loved him จริงๆแล้วเธอก็รักเขามากแหละ You've realized just how much you really loved him. I guess so. But that's not the worst of it. The problem is I don't know how to live without hating him.
Over the last few years, everything I've done was meant to push my father far away, to avoid being like him, to avoid making his same mistakes. Without him, I just don't know who I am. And you won't even let me hate Bobby, which might actually help me. ทำไมต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความเกลียดวะ The more you hate, the worse you feel. The more you hate, the worse you ยิ่งเกลีย feel. ดยิ่งรู้สึกแย่ You นะ think เว้ I ย don't know that? อ้าว I need someone to blame. อ้าวทำไมต้องไปโทษ Without คนอื่น that ด้วย someone, I have only myself to hate. ก็เกลียดตัวเองไปสิhate me ก็ได้อะเกลียดกูก็ได้ Hate me. A good detective would have found the killer by now. That's nonsense. You've already come so far. I'm sorry I haven't been a little more grateful. In any case, you shouldn't hate yourself. You are... No, you have such good qualities. kind smart and beautiful นี่เป็นภาษา You're มากเลย kind, smart, and beautiful. Are you really trying to flatter me now? yes No, Seriously, I didn't mean to... Sorry. ก็จะเชียร์ Anyway, อัพ can we ไง just เชีย drop ร์ the อัพ subject? Did you go to my father's apartment? Yes. ทำไม The คน thief ผู้หญิง went ที่ไม่ there อ่อน before coming to หวาน the ซะเลยนะ gym, which leads me to believe he didn't find what he was looking for. And what was he looking for? That's what I intend to find out, with your help. ตะกี้ที่เริ่มต้นบทสนทนาเลยเนี่ยไม่อยากจะเข้าแบบประเด็นว่าแบบว่าสเปนโนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยบอกตั้งตรงนี้มันอันตรายนะนางก็เริ่มบอกว่าเนี่ยตอนแรกนางเกลียดแม่ตัวเองเพราะว่าแม่ทำให้นางต้องย้ายมาที่เมืองแบบสกปรกแห่งนี้แล้วพอแม่ตายก็เลยรู้สึกว่าเกลียดตัวเองที่ไปเกลียดแม่แล้วหลังจากที่แม่ตายเนี่ยหมายถึงภรรยาของโจดันเสียเนี่ยโจดันก็ไปเหมือนติดเหล้ามั้งค่ะโซเนียก็เลยเกลียดพ่อตัวเองต่อก็เลยแบบว่าทำไมเธอถึงมีชีวิตอยู่ด้วยการเกลียดคนอื่นแบบนี้เราก็คุยเรื่องอพาร์ตเมนต์ของโจดันกันต่อนะคะ Wall Picture I found a picture taken during the war. The Olympic Five. Did you meet any of them, besides your father and เข้าประเด็นก่อน uncle? แล้วกัน Well, Uncle Tim actually isn't my uncle. No? He and my father loved each other like brothers. Did he tell you that he saved his life? ใครช่วยชีวิตใครล่ะเนี่ยฮีกับฮีไม่ได้ช่วยอะไรเลยเครื่องที่เขาเรียกว่า Uncle Tim เนี่ยก็เป็นลุงทิมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดนะคะแค่แบบว่ารักกันมากจนนับถือเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆใครช่วยชีวิตใครเหรอวะ Your father saved Thorpe Your father saved Thorpe? ใช่ไหม They were flying over Brittany in a 3-unit fighter plane. อ๋อย้อนเวลาไม่ใช่ย้อนเวลาย้อนความ Zukovsky was the pilot. My father was the co-pilot, and my uncle manned the machine gun. โจดัน Suddenly, ขับเครื่ enemy องบิน fire killed Zukovsky and injured my father, which is why he never boxed again. My uncle jumped out of the gun turret, ran to the cockpit, and managed to pilot the plane to safety. Oh, the times my father told me that story. And now, ตายเพราะอย่างนี้นี่เองตายระหว่างลบเลยนี่นาWhat can you tell me about Spano Did you ever meet Spano? What can you tell me about him? I think I saw him once, but I was just a ครั้ง little เดียวตอน girl. ที่เป็นเด็กๆ I นะ think my uncle turned him into a star. It was a long time ago. I found a baseball glove with Spano's autograph in your room. Oh, I've never seen it. My father must have put it there, although I don't remember him having a signed glove. อ้าวพ่อไปวางไว้เหรอทำไมล่ะโซเนียบอกว่าไม่เคยเห็นถุงมือนั้นมาก่อนนะคะคิดว่าโจดันน่าจะเอาไปวางไว้Can you tell me about Mitchell เล่าเรื่อง Mitchell ให้ฟังหน่อย Did you ever meet Mitchell, the doctor? Mitchell? The lizard? No, never. Why? Oh, nothing. I think I've seen him somewhere. ไอ้ศาสตร์ตัวนั้นเองกิ้งก่าHe had great taste in music พ่อเธอนี่รสนิยมฟังเพลงใช้ได้เลยนะ Your dad had great taste in music. You think? Let me guess. The same taste you have, right? Exactly. น่าเหรอฟัง You เพลง don't แนว know เดียวกัน how เหรอ happy that makes me. จริงเหรอจริงป่ะ Childhood room I saw your old ห้อง room. สมัยเด็กห้องสมัย That's เด็ก embarrassing. I see you were dead serious about me hating you. The abacus like Frank Papalia
อะไรแฟรงค์ปาพาเลีย I'm also a fan of Frank Papalia. Oh, yeah, the poster. I only liked him because my father thought he was too modern. But I'm glad we agree. I thought you shared my father's taste in music. พยายามแบบทำให้โซเนียชอบเราอยู่นะเอ๊ะทำไมล่ะเพราะเขาเป็นนางเอกเหรอนางเอกหรือเปล่านะมีกล่องมีหีบเพลงอยู่ในห้องด้วย It's odd that there are practically no toys or memories of your childhood in the room, except for a small music box. That box? It might just be my last happy memory. ความทรงจำที่ดีครั้งสุดท้ายเหรอ It's from before my mother got sick and we moved here. แม่วาดรูปต้นไม้ต้นนั้นอยู่นะคะ I loved reading stories about pirates. เฮ้ยโคลอีวะเนี่ยชอบอ่านเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัด So my father drew a treasure map for me. I searched the whole house, one clue at a time. โจดันเลยทำแผนที่ขึ้นมาให้นะให้หาของให้หาสม Led บัติ me ใน to บ้าน this enormous tree in the yard where Daddy had put up a tire swing. X marks the spot, so I dug to find my treasure. I loved the music it played. หีบเพลงนี่ The คือสมบัตินั่น ballerina เอง and นะคะ the little secret compartment. น่ารักจังเลย Oh, the secrets I kept in there. I think it's the first time I heard you call your father Daddy. Really? เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราได้ยินโซเนียเรียกโจดันว่าแดดดี้เดอะบาคัสไอ้ลูกคิดเหรอ Did the abacus inspire you to dabble in finances? The most useful gift anybody has ever given me. useful เหรอ a gift from Uncle Tim เหรอ A gift from your Uncle Tim? เฮ้ยทาย He ถูก used ด้ to วย say that in this day and age, a woman should know how to count. อ๋อ My father didn't agree, but he didn't oppose it either. People thought he was a liberal because of his attitude towards racial issues. But at home, things were different. ดันเป็นคนหัวโบราณ อ๋อUncle Tim ลุงทิมนะคะเอาลูกคิดเหรอเอาไปให้โซเนียแบบว่าคิดเลขเก่งๆอะไรอย่างงี้ดัน sold his apartment Your father sold his apartment. The new owners move in 2 weeks. What? I'm sorry. I think he used the money to buy a new place with Mary Purnell. The letter you're holding explains the rest. I wish I'd had the chance to talk to her. นั่นสิเสียดายจังที่ไม่มีโอกาสคุยกับแมรี่อะทุกคนเราบอกโซเนียไปนะคะเรื่องที่พ่อเขาจะขายอพาร์ตเมนต์ขายไปแล้วน่าจะมีคนเข้ามาย้ายมาอยู่อีก2 อาทิตย์หนาวไหมจ๊ะ Are you cold? Are you cold? A little. Maybe I should go. เฮ้ย Anyway. Thanks for the company. ก็เป็นฉากที่น่ารักกุ๊กกิ๊กดีนะ You get over it Sonia, I've been in your shoes. Trust me, it gets better. Aren't you coming? เราบอกโซเนียไปว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ I ดีขึ้น knew I was looking at a solution, but what exactly needed solving? เอาดีดักต่อ2 อันเหรออ๋อคือหีบเพลงอันเนี้ยมันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดียวกับที่แม่ของโซเนียวาดมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า Maybe Dunn used the same hiding place once more. อ๋อซ่อนไว้ที่เดิมเฮ้ยเอจิโกะคนเดิมเลยเอาแล้วมาดัก I'll never understand why detectives Wengam. and criminals bluster while they fight each other in the pictures. ช้ What าง a waste of breath, focus, and energy. โยดเลยหาเรื่องเราทีชิบหายแล้วตายแน่เลยโอ้ไม่ดีกดผิด I prefer to save my breath for the แต่มัน final ดูไม่ค่อย roar. สูงเลยอะ มันดูไม่ค่อยสูงอะมันตายด้วยหรอไม่เคยเล่นผ่านในครั้งเดียวเลยอะเศร้าจังเชอ
เราควรไปแบบเรียนต่อยมวย I'll กับ never เจ๊กันตอน understand นี้ why detectives and criminals bluster เจ๊ while they teach fight me each other in how the to pictures. fight What a waste of ไม่อยาก breath, โดนรังแกอีกต่อไป focus, แล้ว and energy. โอ้ยไม่ทันเฮ้ยโซเนียมาช่วยขอบคุณนะเฮ้ยระวังไว้ไอ้ต่อยมันอ้าวกดผิดไอ้เชี่ยหลบไม่ทันไม่ขออีกรอบอ๋อหลบก่อน I'll never understand why detectives and criminals bluster while they fight each other in the pictures. What a waste of breath, focus, ไม่ and ยอมหรอก energy. ไม่ทันโอเคมันเหน็บบุหรี่ไว้ตรงเสื้อด้วยตรงไหล่ไม่นะตกโซเนียเหรอจัดการ It's not the lack of credibility in the screenplay that bothers me. วายมีดเฮ้ยโอ้ Plus, it's actually pretty handy. หลบขวานี่ When a crook talks to you in the middle of a fight, you know you're up against a ดึงงว rookie. งมันเลย จับงวงมันดึง Let him fall นี่ไม่รู้หรอว่าเราอ่ะฆ่ามากี่คนแล้ว กำจัดศัตรูไปได้1 รู้สึกว่าเล่นเกมนี้เป็นคนไม่ดีจังเลยอ่ะ อ้าวไม่ตายว่ะโถ่เอ้ย What did they say? Nothing serious. I lost another one of my 9 lives. 9 life แกมีเกิน Oh, 9 this แล้ว hurts. Got many left? เวรกรรม red. ปวดหลังเหรอ You hasn't woken up yet? Nope. We're gonna be here a while. Vulpine, 7 letters. ฮะ 7 letter 1 2 3 4ไม่รู้อ่ะ Scheming? You think that's the same thing? No. Sounds a bit off to me. เราไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ แอนเทเตอร์มันตัวอะไรอ่ะตัวกินมดอ๋อมันคือตัวกินมดเหรอแอนอีเตอร์ใครส่งแกมาsmall shoe เป็นคนเท้าเล็กเหรออ๋อไอหมอ Wait, นี่ I know. Vulpine, 7 letters. Cunning. ว่าคันนิ่งก็ได้นี่หว่า What are you looking for? Nothing. เฮ้ย Will he กาง live? เกงยีนมีรอยขาดกางเกงยีนเดียวกับที่อยู่ตรงบันได So วะ what have you found out? ไอหมอนี่ Randall Lee. Apparently in love with our penitentiary system, judging by the frequency of his visits. Theft, assault, extortion. Minor things of the โอ้ sort. Any หลายกระ partners? ทงนั้นเนี่ย Always works alone. เฮ้ย He's never ratted out his employers, provided they exist. Did you find anything? Is this our man? Do you have proof? มีสีพรูฟอะมีเสียงเกงยีนอยู่เฮ้ยรองเท้ามันเลอะสีขาวไหนเอาเลยนะเอากางเกงยีนก่อนแล้วกันชัดเจนกว่าIt looks like we know who tore his pants following Mary Purnell up to the rooftop. ไอหมอนี่กินปลาซาดีนซะด้วย
เป็นคนเดียวกับที่คนห้องของดันคนบ้านของดันแล้วก็ฆ่า His แมรี่ pants นะคะ have a tear in them. I found a piece of that same fabric at the gym, on the stairs that lead to the rooftop where we found the second body. Makes sense, but how many pairs of ripped pants are walking around New York City? เอ้า I'd call that evidence. เป็นหลักฐานไม่ได้หรอโฉยเสมอเนาะบอกว่ามันมีแบบไม่ได้มีแบบกางเกงยีนขายแค่ตัวเดียวในนิวยอร์กซะหน่อยแบบเอ้าอะไรเงี้ยก็มันมีเอาผ้ามาเทียบเลยก็ได้เศษผ้ามาเทียบกับกางเกงเลยก็ได้The guy who broke into the gym in Dunn's place has a thing for sardines. Did you smell his breath? ลองดมกลิ่นสิ Because there's only one sardine fanatic on this side of the Hudson. โอ้ I need สมอ something เนาะ more. ไม่ยอมช่วยเราเลยไม่ช่วยสิไม่ยอมเชื่อเราเลยเราบอกไปว่ามันแอบไปกินซาดีนมาที่บ้านของดันแล้วปากมันก็มีกลิ่นซาดีนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยสมมติเขาบอกว่าเราคนที่ชอบกินปลาซาดีนไม่ได้มีคนเดียวซะหน่อยอะไรอย่างงี้แบบโหไม่เธอโหดจังเลยสมอเนาะรอย I เท้า saw ล่ะ footprints from those very same shoes next to both the gym murders. Unless you're telling me that shoe is a limited edition, I'm gonna need something else. โอ้รองเท้าก็ไม่ยอมเชื่อบอกรองเท้ามันแบบถ้าเกิดไม่ limited edition ก็ไปหามาใหม่นะคือใครจะใส่รองเท้านี้ไปเดินไปก็ได้โอ้โหอ๋อOne of the thugs that attacked me the other night had a snout just like his. I'm Hi. sorry, but you can't incriminate someone based solely on species. What เสม else? อ you นอ got? บ What more do you need? I've given you 4 เสมอนอให้มันได้น้อยหน่อย None of which are ขนาดนี้ก็ไม่ conclusive. ยอมเชื่อ You tried to throw me off the rooftop. มันพยายามโย Yeah, น you're จากหลัง right. คา I'm นะ sorry. He's our man. No, he's not our man. Make up your mind. He's just a puppet. Someone is pulling his strings. แต่นี่ไม่ใช่ Could ตัว it การ be Yale? no เยลอะ innocent แต่ว่าน่าจะปิดเรื่องบางอย่างอยู่ he's innocent He's hiding something for sure. But I don't think he did it. By the way, was he discharged? His room is empty. เอาเยลออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเหรอ They let him out yesterday. He's in police custody now. You you can were tell the he's an one. athlete. Made quite the comeback. Anyone else would have taken 10 times as long. Anyway, he better be fine. You know they've ordered me to escort him to Madison Square Garden on the day of the fight. first news so I heard Yeah, I heard something of the sort. What have you heard? Frank Cassidy Frank Cassidy. He's friends with the governor. You don't say. I guess I shouldn't be surprised. เอ๊ะตื่นแล้วเหรอเจ้าตัวกินมด Quick, what do you want? Good cop or bad cop? bad cop I'm the bad guy. มีแค่ให้เราเลือกด้วยว่าเราจะเป็นแบบตำรวจเลวตำรวจดี Good thing someone took out the trash. แล้วเราต้องเล่นบทโหดสินะได้เลย Good morning, Mr. Lee. I assume you're aware that you're about to be accused of murder, and that thanks to the witness testimonies of Mr. Blacksad and Miss Dunn, your future's not looking too good. Go to hell, you dog. มีหน้ามาพูดอีกนะ If I choke you with a pillow If I choked you with a pillow, nobody would know. You should already be dead. Blacksad, stay out of this. Remember who's the cop here. Maybe we can offer you a deal. We know someone hired you to kill Joe Dunn and Mary Purnell. What do you have to say? I'll call your bluff. You ain't got nothing. Your friend the hell horse Your friend the hell horse doesn't seem to feel that way. Although I'm afraid he won't be talking anymore. Shut up or I'll kick you out. If you tell us who hired you, we'll help you. เราโคตรเกี้ยวกาดเลย Offer me. Let you leave How much is your life worth to you? Don't pay attention to him, Mr. Lee. We aren't vigilantes. But we can significantly reduce your sentence.
That's a start. เฮ้ยเราเป็นแบดคอปที่ดีว่ะ I want in on the witness Yeah. protection program. New city, new job, new identity, and a clean police record. โอ้มันขอเยอะจังเลย That's อะ the only way I'll talk. Meanwhile, I want police ต้อง protection การลบล้างประวัติทุกอย่าง 24/7. อยากให้มีตำรวจคุ้มครอง 24 ชั่วโมง มันถึงจะยอมบอกว่าใครเป็นหัวหน้ามัน Whoa! ลาก่อย Watch out! สมานอฟสมานอฟโดนยิงชิบหายแล้ว ใครแกเป็นใคร โอ้โห นี่ปะนี่แหละยิงมัน โดนไหมน่ะ โดนเหรอถามจริง อยู่ไหนวะโธ่เจ้าตัวกินมด ตายซะแล้ว สมานอฟไปแอดมินต่อเลยอยู่โรงพยาบาลพอดี Luckily, Smirnov's wound wasn't as bad as Randall's. จะไปแย่แลนโดได้ไงมันตายไป Unfortunately, แล้ว the police found nothing on the nearby rooftops. ยังอุตส่าห์ฆ่าบุหรี่ Our best บุหรี่ shot มา at ให้ finding สู the บอีก killer อะไร was วะเนี่ย gone. So I went back to my previous lead. โอเคแค่ถากๆนะของสเมอร์นอฟไม่เป็นไรโอ้โหปมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะอันเก่ายังไม่เคลียร์เลยเนี่ยโอ้โห It's from before my mother got sick and we moved here. I loved reading stories about pirates, so my father drew a treasure map for me. I searched the whole house, one clue at a time. It led me to this enormous tree in the yard where Daddy had put up a tire swing. กับวันที่พาร์ทเมนต์ของโจดันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาต่อกันเอพิโซดหน้าเนาะว่าเรื่องราวมันจะซับซ้อนกว่านี้ได้อีกไหมน่าจะได้แหละอยากจะรู้ว่าใครจะเป็นศพต่อไปเพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้คือการตายเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆไม่เชื่อถามแบ็กแซดดูว่าตายมาแล้วกี่รอบโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าใครชอบแนวสืบสวนเนาะหรือคลิปอื่นๆจูนก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ see you ค่ะ stay tuned for the next video นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน